Come on, lady, ask mi now. Well, I don't remember seh mi nuh so hot, yuh know. Yuh know, mi see, Yuh know the location. Yuh know, mi see, yeah. What yuh seh? What yuh seh? Yuh know, mi see, yeah. Missy what? Missy Seaga. What yuh seh a while ago? Yuh bumboclaat dead man, mi seh dat Missy Seaga, yuh know, hear? Missy, Mississippi, Missy what? Missy Seaga. One a di Yaga dem. Yuh a fool, man. A go to dat teacher, mi talk so. Go to dat teacher. If mi can't call di word good. Six. That's, six. That's, yuh know, so bright. Missy Seaga. Six. Six, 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 six. Missy Seaga. Missy Seaga. Say it, say it, say it, say it. Say it again. Tell me. Say it, say it. Say it, say it. Oh, no, go to it. Bumboclaat. Six, we a go a Dominica. Say Dominica. Dominica. Say Dominica. Dominica. Yo, that brother have something with the blood. Yeah. Yo, Jizzy. Yo. Pay food, murder. Pay food. Pay food. Yeah, we don't want eat that, so dem eat at airport too. Yeah, man, get some, man. Yeah, get some, get some. How yuh fly from Mobile, Jizzy? No. Bush. Kingston. Oh. You go, yeah, Bush. Yeah, Kingston we a fly from. We don't work with cheap flight with dem, man. A cheap flight I do, yuh know. Yuh gwaan. Anybody got money, cheap flight, yuh know, yuh gwaan till yuh fast teeth drop out, batty big balls, Danny. What? Mi know, man. Yuh don't like my style, yuh know. But I true that. If yuh want to pour the bloodclaat there, yuh look so. Yeah, man. Gwaan trouble, trouble, man. Gwaan trouble, trouble, Danny. I want the more ask, yuh know. A wah? How much money yuh make since yuh go up there? That's crazy. $300. Yuh go good. Yuh go good. Yuh know, mi nuh laugh fi di road, rude boy. That is it, man. Mi nuh laugh fi di road. Mi nuh grudge yuh, yuh know, 'cause when mi do my body and come back, yuh know, mi supposed to make millions. Yeah, batty man, man. Gwaan weh yuh go, man. He fuck with the other chat, yuh know. Six. Yo! Why him? Why him? Ah, like that, bro. Six boss. Why you? Why you? Yuh a go pon di Iron Bird murderer. Yeah, I go suck your girl. What? Yeah, I go suck your girl. Come. Wait, so what? I look some sexy girl. I look some sexy girl, Six. Yeah. Yeah, yeah. I come. Yeah. I fuck that train. Hard, hard, hard. I be sick of you, man, yeah. Boy! Stop it. Stop it. Boy, your brother this morning, yuh know, your brother there, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, mi see him this morning. Him give yuh money? Yeah, him give mi 20, yeah. Give God thanks, yuh never send him out. No, mi never send him out. How him give yuh money? I wonder which one a go dead. How him give yuh money? Eh? Remember seh when di man did a work, and mi used to take care of dem, just like him did a take care of mi. When mi did a run taxi, carry go fuck yuh and pick yuh up back. Yuh remember dem days there? I work mi give yuh, yuh nuh take care of mi. Yuh carry mi free? I got the boy, yeah, yo. I got the boy. Free car. Jizzy, I want drive di car, Jizzy. Eh? I want drive di car. No busy, brother. A lie. Bumboclaat. Busy, I can't be a star, man. Bumbo. Man, I let go busy. Star dem. Bloodclaat. Mi haffi get Goated pon di line. Hold on, let mi try get Goated. Hold on. We Goated deh. Yes, I Goated pon di line deh. Jizzy. Jizzy. Yo. So Danny a try rush him at every party car. Jizzy. Yo. Mi a come off a live and call Goated and yuh add mi back, zeen? All right, all right. Bumboclaat busy. Gone to the world. Celebrity driver inna Portland, yuh know? Him carry stars dem. Yeah, but one thing mi nuh like with him, him a give mi bare rough roads fi drive. Bare rough road. Yeah, yuh can't say that. Yeah, star, busy, yeah. Want some food, yuh know. Yuh can't, hungry, yuh know. Yuh couldn't carry Michael Jackson dem and dem get fire, yuh know. Can't carry one in there. Johnny nuh deh, people. Johnny nuh deh. Johnny nuh deh. Johnny a deh pon di next trip. Yuh see mi? Yeah, Johnny seh deh pon di trip, but yuh done know. Yuh nuh mek it fi trip, bro. Check mi DM. Yeah, man, bwoy, my DM full, full, full right now to blood clean. Mi never did a tek no bookings because mi know seh wi did a go pon trip, so that's why mi nuh respond to most a di DMs dem, yuh know. Yeah, 'cause when wi forward back, man. Yuh see mi? Mi need time fi get dis ting organized and so, yuh know. So, yeah. Yeah, man, fry, fry shop, man. Six, yuh want? Yeah, yeah, yeah. Weh yuh want, weh yuh want fi consume? What pork yuh eat? Pork? Jah Jah youth. Big eye pork. Yo, mi, mi. Listen. Are you Man seh him eat pork, man. Yeah, I mean, yeah, I ask man if him eat pork. Boy, man seh ask if him eat pork. What about that? No, I mean, me, yeah, yeah, what, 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 If him eat pussy, the man eat pork. Talk to him. Big eye pork, you know. It's a big eye pork. No, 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 chicken. Chicken, a chicken big eat, yuh sure? Yes, you're positive? Yes. All right, yes. No pussy test. No pussy test. No, no, man. No. No, no lie. No, no lie. No. No pussy test. Chi dog. Send goat head. Yuh nuh see goat head? Huh? Yuh nuh see goat head? No, I get something fi eat. Watch busy him. Watch busy him. Six, weh yuh get? Jizzy. Yo. Go down, go down, go down, go down a dat shop deh and go lick one soup, pigtail soup. Which shop? Go down inna a likkle place yuh see right deh so, man, to your right. No. No, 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 turn back, turn back. No, man, chicken mi a did murderer. Mi nah deal wid no soup. Man, no, no, man. Yo, mi nuh wear tight pants inna bigger fight. Come on, bloodclaat clean. Look at me. A big and a hot bloodclaat bwoy. Dat bwoy a big and a hot. How a do him? Him shoes white though. Let mi see his shirt. Let mi see his shirt. Him shirt? Yo, mi shirt, man, mi shirt. No, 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 that man. Mi nuh poor like yuh, no big. So, him clean, man. Orange, weh the orange, weh orange for? Weh orange for? Which one is orange? Biggie. Where your shirt? Biggie. Biggie. Chicken, yeah. Yeah, chicken we a get. Chicken, yeah, fry fish or something. Man, yuh want fish, bro? What fi eat? What the son a eat? Chicken, man. Chicken, man. So Busy deh pon two straight. Busy. Big ball. Busy. Yo. Yuh deh pon two straight. Yeah, mi deh pon two straight. Bloodclaat. A three straight mi a go pon Thursday, yuh fuck. Yeah, yuh know. Yeah, our next one Thursday, yuh see, yuh see. Oh, yeah, I see. Oh, yeah, I see. Yeah. No, mi nuh want no fitter. No. A batty man goat head deh, man. Give mi three a dem deh. Six. Two a dem deh. Six. What yuh have outside order? I say six. No, you know, man, you know, hear mi deh call. All right. I'm a bro. God, din, din, go, yo. Alright, so. Walking TV outside. Yes, sir. Six, want that, want carry a girl fi mi, yuh know. Oi! Why yuh bring back a girl fi mi? I want. Yeah, she give me, I want. I want, I want it. Right there, right there. Water. One drink some water. Yo, people, remember the 5th of August, yuh know. Eh? Eh? Remember the 5th of August, Bigga Five, Niamins, cookout. All right, now, anybody weh deh inna Canada, right now, Mississauga, Toronto, Brampton. Remember, tonight a big party, yuh know, cookout and floss, yuh know. Yuh know, a clean boss thing, and that's why mi deh yah, yuh know. Oh, yeah. Mi just deh yah, a go and relax inna di hotel yah and a go and all dat normal vibes, yuh know. Oh. Yeah. Remember the 5th of August, Niamins. See it? Goat head. Yuh know seh Canada sweet, murder. Place nice. Love the vibes, yuh know. Yeah, yeah. Yeah, I look for a girl, you know. Remember the 1st of August, Kemar Nelson. Eh? Rum camp, you know. Walking Stone Beach, you know. Oh. You hear that? Yeah. Yeah. I will go tell dem, yeah, man. Yo. Yeah, yeah, I look for a girl I play, you know that. Eh? Look. Oh, a Bigga Five on the phone. Yeah, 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 yeah. Eh? Yeah, give me the whole chicken if you want to, bro. Just don't give me the body.